Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada al-salamati dinina dunyana akhrana min yadil du'a wal qubur wa hadratina wa liana syabdul qadr min mawlana tis'ah wa lidina mishan hiddatina wa ammatina Naumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para bapak, ibu-ibu, para sederek dan para santri sedaya ingkang mugi-mugi senantiasa dipun rahmati kalian Allah. Alhamdulillah, injing menika kita saged menghadiri majelis ingkang sangat mulya, majelis ingkang dipun remeni kalian Gusti Allah lan dipun remeni kalian Kanjeng Nabi Muhammad SAW, inggih menika majelis ilmu. Mugi-mugi sarana istiqomah kita menghadiri majelis ilmu dadi sebab kita dipun cintai kalian Allah lan dipun cintai kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah ingkang dipun rahmati kalian Allah, salah satu kewajiban kita setiap tiang Islam inggih menika mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melebihi cinta kita dumateng sinten mawon saking makhluk teng alam dunya niki. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Terus Kanjeng Nabi, ora sampurna iman salah sijine sira kabeh sehingga aku, maksudnya Kanjeng Nabi, luwih dicintai tinimbang wong tuane, tinimbang anak-anake, lan tinimbang sedaya menungso. Napa kula panjenengan sedaya niki dipun wajibaken mencintai Nabi melebihi daripada selainnya dari seluruh makhluk? Sebab memang di antara makhluk Allah itu makhluk yang paling dicintai kalian Allah inggih menika junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Bahkan tidak ada makhluk ciptaan Allah yang sebelum diciptakan sudah diberitahukan oleh Allah, sudah diumumkan. Mboten enten. Biasanya menungso niku muncul sejarah niku sak mantune pejang, sak mantune sedo baru metu sejarah. Tapi Nabi mboten. Dadi ribuan tahun sakderenge dilahiraken sudah diumumkan, sudah diberitahukan pada seluruh malaikat. Dan sejak Allah menciptakan malaikat, mboten semerap pun pinten juta tahun Allah menciptakan malaikat, sampun berselawat dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW. Dan sejak Allah menciptakan menungso pertama, Nabi Adam alaihissalam niku menungso pertama, niku Nabi Adam sampun tawasul Dungo dumateng Allah kelawan perantaraan Nabi besar Muhammad SAW. Disebut wonten hadis,
tatkala Nabi Adam niku melakukan satu kesalahan, makan buah nggih yang dilarang oleh Allah teng swarga niku nggih. Akhire Nabi Adam ndonga teng Allah, tobat dumateng Allah, nyuwun ngapunten dumateng Allah dengan perantaraan Nabi Muhammad SAW. As'aluka bihaqqi Muhammadin lama ghafarta li, terus Kanjeng Nabi Nabi Adam. Ya Allah, kula nyuwun dumateng panjenengan Gusti berkat keagungan Nabi Muhammad, panjenengan sepunten dosa-dosa kula Gusti. Allah tanglet datang Nabi Adam, ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu. Wahai Adam, bagaimana Anda tahu Nabi Muhammad padahal aku belum menciptakan? Dijawab kali Nabi Adam, li'annaka lamma khalaqtani biyadik. Nggih Gusti, sebab wakdal panjenengan menciptakan kula kelawan kekuasaan panjenengan. Nabi Adam kan diciptakan langsung dengan kekuasaan Allah dari tanah. Wa nafakhta fiyya min ruhik, lan panjenengan meniup roh pada diri kula. Rafa'tu ra'si, kula ngangkat kepala, buka meripat kula buka, ternyata ketinggal. Wa ra'aitu ala qawaimil arsy, aku melihat di tiang-tiang aras terhadap Nabi Adam tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallah ya. Sebelum Allah menciptakan Nabi Adam boten pirang juta tahun pun tertulis di tiang-tiang aras tulisan la ilallah Muhammadur Rasulullah. Maka kata Nabi Adam, fa'alimtu bi annaka lam tudhif ila ahadin illa ahabbal khalqi ilaik. Fa'alimtu bi annaka lam tudhif ila ismik illa ahabbal khalqi ilaik. Mongko kula yakin Gusti, mboten mungkin panjenengan menyandarkan asma panjenengan kejaba dateng makhluk sing paling panjenengan cintai. Wa idz ta'autani bihaqqihi faqad ghafartu lak. Terus Gusti Allah, tatkala Anda berdoa kepadaku dengan perantaraan Nabi Muhammad, maka tak ampuni, tak kabulkan doamu. Atas dasar hadis niki kita tiang-tiang ahlus sunnah wal jamaah niku ya punya kebiasaan yang baik tawasul nggih. Tawasul niku nyuwun datang Allah tawi kelawan perantaraan Nabi Muhammad SAW. Kita angsal tawasul dengan perantaraan siapapun yang dicintai oleh Allah. Otomatis manusia yang paling dicintai Nabi Muhammad SAW. Niku lebih cepat dikabulkan daripada kita ndonga langsung nyebut asmani Nabi Muhammad. Akhirnya terus Gusti Allah ya, walaula Muhammadun ma khalaqtuka. Umpama gak krana aku kati melahirkan Muhammad, aku gak nggawe awakmu Nabi Adam. Jadi Allah menciptakan Nabi Adam karena akan dilahirkan Nabi yang paling mulia, itu Nabi kita Muhammad SAW. Bahkan dalam riwayat lain, walaula Muhammadun ma khalaqtul aflak. Umpama gak krana Nabi Muhammad, saya tidak menciptakan alam semesta. Mila Nabiullah Adam alaihissalam niku ya wasiat dumateng salah satu putranya yang akan menurunkan Nabi Muhammadnya. Nabi Adam niku garwane Ibu Hawa, setiap setiap hamil Ibu Hawa niku mesti kembar ya. Ping napa 20 mesti kembar, sing gak kembar namung pisan, yaiku sing nurono Nabi Sis. Sebab niki akan memuliakan Nabi Muhammad SAW niku ternyata nur Nabi niku dititipkan ya setelah Nabi Adam, terus Nabi Sis, terus begitu seterusnya sampai nabi-nabi, sampai pada ayah Nabi Sayyid Abdullah niku nur Nabi dititipkan. Bahkan semua nabi niku mendapatkan
derajat yang mulia berkat ketitipan nuri Nabi Muhammad SAW. Makanya dalam tibak sing biasa kita waos kan, qila wa Adam, oh mungkin cahaya itu Nabi Adam ya. Oh, qala Adamu bihi unilu alal marati. Oh bukan, justru Nabi Adam itu diangkat derajatnya karena ketitipan nur itu, yang mana para malaikat sampun berselawat kepada nur itu, maka Nabi Adam dimuliakan karena ketitipan nuri Kanjeng Nabi Muhammad SAW, yang malaikat selalu berselawat, Allah selalu berselawat kepada nur niku wau. Qila wa Nuh, mungkin itu nur Nabi Nuh ya. Qala Nuh bihi yanju minal gharaq. Oh bukan, justru Nabi Nuh itu bisa selamat dari banjir bandang ya karena ketitipan nuri Nabi Muhammad SAW. Qila huwa Musa, mungkin itu nur Nabi Musa ya. Oh bukan, justru Nabi Musa diselamatkan dari kekejaman Fir'aun ya karena ketitipan nur kan. Begitu seterusnya. Qila huwa Ibrahim, sampai ternyata nur tadi adalah nur Nabi Muhammad SAW yang telah diciptakan oleh Allah. Nur itu sebelum Allah menciptakan langit bumi, sebelum Allah menciptakan malaikat, niku makhluk pertama kali dicipta adalah nur Nabi Muhammad SAW. Niku mila apa nalika Nabi Adam niku sudah di surga niku sudah lengkap nikmat, tapi Nabi Adam kesepian karena sendirian. Akhirnya Allah sumerap, Gusti Allah nyiptakan Ibu Hawa nih, diambil dari tulang rusuk ya yang sebelah kiri. Akhirnya moro-moro pas ngelilir ono ki sampinge Ibu Hawa, barang kajenge disentuh kali Nabi Adam dilarang karo Allah, mah ya Adam hatta tu'addiyalah mahro. Ojo isi Nabi Adam sampai awakmu bayar mas kawin si, gak oleh, gak halal awakmu nyentuh Ibu Hawa sebelum bayar mas kawin. Terus Nabi Adam tanggel teng Allah, wa ma mahruha, lajeng nopo mas kawine wa Allah antusolliya ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya. Mas kawini awakmu kudu maca selawat nang Nabi Muhammad SAW. Akhirnya Nabi Adam mau selawat kepada Nabi, menurut riwayat 3 kali, menurut riwayat yang lain 30 kali. Akhirnya dadi sebabnya halal Nabi Adam berhubungan kali Ibu Hawa sampai dadi anak putune kados kula panjenengan iki. Ono ya krana selawat Nabi Adam berselawat kepada Nabi kita Muhammad SAW. Makanya ya wujudi makhluk termasuk kita ya krana Nabi Muhammad katalah. Umpama Nabi Adam gak selawat kan mboten angsal ya berhubungan kalian Ibu Hawa. Lajeng Ibu Hawa niku setiap hamil kembar-kembar kecuali ya Nabi Sis yang anak Nabi Adam sing ganok gandengane, sebab Allah ingin memuliakan Nabi kita Muhammad SAW ya. Maka Nabi Adam wasiat dumateng Nabi Sis putrane niki, ya ai bunayya, oi anakku, anta khalifati min ba'di. Terus Nabi Adam, awakmu iki bakal sing ganteni aku sakwisi aku, sing dadi nabi awakmu ya, sing bakal nurunkan terus engko bakal ana menungso sing paling mulya ya teko awakmu turun temurun. Fakhudha bi imarati taqwa, dipesen kali Nabi Adam, awakmu berhubung kok bakal dadi khalifah penggantiku supaya selalu takwa nang Allah, urip iki supaya wedi nang Allah. Terus wa kullama zakarta Allah, setiap kali Anda menyebut Allah, fadzkur ila jambi isma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam pesan awakmu nang putrane Nabi Sis, setiap kali awakmu nyebut asmani Allah, ojo sampai lali nyebut asmani Nabi Muhammad SAW. Napa terus Nabi? Fa inni ra'aitu ala qawaimil arsy maktuban la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebab aku wis melihat dengan mata kepala tiang-tiang aras tertulis la ilallah Muhammadur Rasulullah. Ya,
Mboten nate ijen ngoten, mesti digandeng. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Wa tuftus samawati, terus Nabi, aku wis keliling langit-langit tak kelilingi kabeh, ciri Nabi. Walam ara fihi maudhi'an illa ya. Wa raaitu isma Muhammadin maktuban alaih. Aku wis keliling langit-langit tidak mendapati tempat-tempat di langit kecuali ada tulisan Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Terus aku telah melihat seluruh malaikat-malaikat itu di keningnya ada tulisan Muhammadur Rasulullah. Sedaya malaikat iki lho. Di bathuke niki wonten tulisan Muhammadur Rasulullah. Dan aku melihat bidadari-bidadari wa raaitu ala huril ain, dan aku melihat pada leher bidadari-bidadari itu tulisan Muhammadur Rasulullah. Dan aku melihat wa raaitu ala waraqi sidratil muntaha, teng swarga niku ada pohon yang besar ya, yang sangat rindang, yang akan menaungi seluruh ahli swarga, tidak tahu berapa ya besarnya pohon sunan. Nah, seluruh daun-daun pohon sidratul muntaha tertulis Muhammadur Rasulullah. Muhammadur. Setiap daun pinten juta daun itu apa? Tertulis Muhammadur Rasulullah. Alangkah agungipun nggih Nabi kita Muhammad SAW, ribuan tahun bahkan jutaan tahun sebelum sudah dikenalkan kepada seluruh makhluk. Bahkan tidak ada nabi yang diutus oleh Allah kecuali sampun disuwuni perjanjian untuk mengimani Nabi Muhammad SAW dan untuk mencintai Nabi Muhammad SAW dan untuk menyuruh umatnya untuk mengimani Nabi. Tidak ada nabi kecuali mesti dimintai perjanjian. Dasaripun dalam Al-Quran surat Ali Imran ayat 81. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idz akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Terus Allah, ingatlah tatkala kami Allah mengambil perjanjian pada para nabi sedaya nggih. Nabi-nabi niku jumlahe wonten 124.000 nabi. Sedangkan dari 124.000 nabi yang diangkat jadi rasul, selain nabi rasul jumlahnya sekitar 313 rasul. Di antara sekian banyak rasul yang disebut namanya wonten Al-Qur'an yang kita wajib menghafal ada 25 rasul itu. Tapi jumlah nabi 124.000. Itu semua berdasarkan ayat ini, para nabi semua itu sudah dimintai perjanjian untuk latu'minun nabihi wa latansurunnah. Para nabi kabeh, awakmu kudu iman temenan loh nang Nabi Muhammad. Harus mencintai, harus membela Nabi Muhammad SAW. Padahal nabi ini belum lahir, tapi nabi-nabi semua sudah dimintai perjanjian. Qala aqrartum wa aqadtum ala dzalikum isri. Apa awakmu berikrar mengakui perjanjian ini? Qalu aqrarna. Para nabi semua berikrar menyatakan iman nang Nabi Muhammad SAW dan membela Nabi Muhammad SAW. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin, kata Allah. Saksikan, aku juga bersaksi bersama orang-orang yang bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah makhlukku yang paling aku cintai. Atas dasar ini semua, termasuk atas dasar surat
Ali Imran ayat 81 menunjukkan bahwa Nabi kita Muhammad SAW itu juga nabinya para nabi dan rasul, ngoten lho. Sanes nabine kita tok, nabinya para nabi dan rasul. Maka disebutane Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Pemimpinnya para nabi dan rasul. Jadi jasati Kanjeng Nabi lahir terakhir nabi akhir zaman, tapi dijadikan pemimpin seluruh para nabi dan rasul. Dan itu dibuktikan oleh Allah di saat beliau melaksanakan Isra Mi'raj ini, mengadakan perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ketika berada di Masjidil Aqsa dipertemukan kalian Allah, kalian para nabi sedaya. Nabi niku mboten sedo ya. Wong terus ya Allah, wong mati syahid itu gak mati kok, hidup ya. Jangankan orang mati syahid, orang tua kita di alam kubur itu hidup niku, ngoten, hidup. Makanya setiap kita lewat kuburan dikongkon mengucapkan salam, menunjukkan bahwa mereka hidup bisa mendengar salam kita. Cuma kita mboten krungu, mereka jawab salam, ngoten. Hanya kita ndak dengar. Sebab lek kita krungu malah gak sida liwat kuburan, ngoten ya. Niku. Apalagi para nabi, ngoten lho. Para nabi hidup, jasad nabi itu wutuh, jasadnya seluruh nabi wutuh, dan bisa itu bertemu dengan orang-orang ahli kubur, apalagi para nabi. Ketika Nabi Isra Mi'raj berada di Masjidil Aqsa, dipertemukan dengan para nabi rasul, ternyata subhanallah ya, melaksanakan sholat yang disuruh jadi imam adalah Nabi kita Muhammad SAW. Jadi imam, seluruh para nabi yang lain jadi makmum. Niki maknane Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Dan nanti akan nampak ya bahwa Nabi Muhammad itu adalah pemimpin seluruh para nabi ya. Paling mulianya seluruh para rasul ya, itu terjadi ketika terjadi hari kiamat, di mana manusia dikumpulkan di mahsyar dalam keadaan telanjang bulat, dalam keadaan matahari diturunkan di atas kepala, wis gak iso bayangno yo opo betapa sengsaranya keadaan waktu niku dibiarkan oleh Allah begitu. Akhirnya menungso panik apa ya, walaupun keadaan waktu itu ya tergantung kelakuan ini, tapi manusia akhirnya diobakan atine goleki Nabi Adam, maksudnya njaluk tulung. Nah, diterangkan 1000 tahun, 1000 tahun, karena kehidupan hari kiamat itu kata Allah dalam Quran, fi yaumin kana miqdaru khamsina alfasanah. Kehidupan hari kiamat sedinone niku padha karo ya, ukurane padha karo apa? 50.000 tahun. Dadi goleki Nabi Adam tok niku 1000 tahun kayak kepethuk Nabi Adam. Niku ternyata Nabi Adam, sampean lah bapak menungso sak donya, tolong sampean syafaati apa waniki. Ya napa Nabi Adam? Nafsi, aduh sepurone gak iso aku. Dongaku sing paling mandi wis tau tak tokno ki donya, gak duwe senjata. Begitu datang Nabi Nuh, 1000 tahun baru ketemu Nabi Nuh, ya minta syafaat Nabi Nuh mboten saged. Nabi Musa, Nabi Isa. Begitu seluruh nabi ndak ada yang bisa memberi syafaat. Ternyata pada giliran umat manusia ketemu Nabi Muhammad SAW, mereka minta Nabi supaya ngasih syafaat. Nabi mengatakan analah yoiki bagianku ya. Di saat Nabi Rasul semua ndak bisa memberi syafaat, ternyata Nabi, sebab Nabi niki setiap Nabi diparingi apa donga sing paling mustajab. Sedaya nabi-nabi sampun ditokno teng donya, ternyata Nabi kita Muhammad SAW sendiri sing gak tahu ngetokno donga sing paling ampuh. Betapa Nabi itu saking sayangnya nang umatnya, terutama kata tokno iki kok ae gawe nyafaati. Maka Nabi sujud. Setelah sujud disuruh bangun oleh Allah, disuruh diberi izin untuk nyafaati seluruh. Maka itu namanya asy-syafa'atul uzma, syafaat terbesar, atau disebut maqam mahmud yang
Biasa kita setiap adzan wab'athu maqamam mahmudan alladzi wa'ata innaka la tukhlifu. Artinya kedudukan yang terpuji sedaya nabi rasul mulai Nabi Adam sampai niku memuji-muji Nabi Muhammad SAW karena keagungan beliau, dan seluruh nabi rasul ternyata berada di bawah benderanya Nabi Muhammad SAW. Niku nampak bahwa apa? Nabi Muhammad ini ya pemimpinnya para nabi dan makhluk yang paling dicintai oleh Allah SWT. Oleh karena itu kula panjenengan pantas kata lo lek dikengken mencintai nabi melebihi yang lain, sebab memang tidak ada makhluk di dunia yang lebih dicintai oleh Allah daripada nabi kita Muhammad SAW. Terus yang kedua, kenapa kok kula panjenengan niki dikengken mencintai nabi melebihi yang lain-lain? Sebab memang tidak ada makhluk di dunia yang lebih mencintai kita semua ini daripada Nabi Muhammad SAW. Jadi kita niki sak derenge lahir teng dunya 1400 tahun yang lalu lebih niku sudah dirindukan Nabi, sudah dicintai, sudah sering ditangisi, kata ditangisi. Bahkan ketika Nabi malam hari itu nangis sangat ketika membaca surat Al-Quran yang terdapat pada surat Al-Ma'idah. Surat Al-Ma'idah ayat 118. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ketika Nabi membaca ayat niki diulang-ulang nangis, sangat nangis. Ya, juga baca ayat ya, ini ayat niki menceritakan bahwa Nabi Isa gak iso nulung kaumi. Terus Nabi membaca pas malam hari itu surat Ibrahim ayat 13. Ayat 36. Ayat 36 Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ayat niki mengkisahkan bahwa Nabi Ibrahim tidak bisa nolong umate. Nabi baca ayat niki nangis sangat, memikirkan kita sedaya umat ini lho ya opo lek aku sampai gak iso nolong umatku, ngoten. Akhirnya pas nangis sangat, Allah ya nyuruh malaikat Jibril, Jibril teko cepetan nang Muhammad, takok nopo kok nangis? Padahal Allah sampun pirsa nggih. Allah sudah maha tahu kenapa Nabi nangis, tapi tetap Allah ngengken malaikat Jibril. Barang sampun rawuh malaikat Jibril, kanjeng Nabi kula dikeken Gusti Allah tanglet ya. Nopo panjenengan kok nangis kados ngeten niki ya. Ya terus pundi kula niki mboten nangis malaikat Jibril, lah kula niki ya maca ayat nyeritakno Nabi Isa gak iso nulung kaumi. Nabi Ibrahim mboten saged nulung kaumi. Ya napa lek kula niki mangke mboten saged nulung kaum kula, umat kula. Oh niku Kanjeng Nabi nggih pun tak matur teng Allah. Langsung apa? Padahal Allah sudah tahu nih. Barang disampaikan teng ya Allah, ya Kanjeng Nabi nangis koyo ngoten ternyata mikirno umate. Ajre lek mboten saged nulung umate. Akhirnya terus Allah, cepet teko nang Muhammad ya, inna sarudzika fi ummatik waran, aku bakal selalu membuat senang hati Nabi tentang umatnya. Pokoknya Kanjeng Nabi kepingin apa umatnya tak turuti wis ya. Sehingga ketika Nabi dituruni ayat dalam surat Wadduha ini kalau nggih wala saufa yu'tika rabbuka fatardo, dan pasti Tuhanmu akan memberi kepada engkau Muhammad sampai engkau ridho. Ridho itu puas, seneng. Nalika dituruni ayat niki Nabi bersabda wallahi idzan wallahi la ardo wa wa'idun min ummati finnar. Kalau begitu demi Allah aku gak ridho, gak puas selama si ono umatku siji iki neraka, gak ridho aku, tak goleki. Nabi itu gitu ya, perjuangan mencintai umat ini loh. Siji sik kancir ki neraka digoleki dintas disyafaati. Sampai malaikat sing jaga neraka, Kanjeng Nabi kok mboten sampean karekno blas umat sampean entek kabeh niki. Niku betapa nggih cintanya Nabi kepada kita. Pantas lek kita niki digengken mencintai Nabi melebihi yang lain, sebab ya
perjuangan Nabi, orang yang paling berjasa kepada kita sak mantune Allah adalah Nabi kita Muhammad SAW. Sehingga Nabi bersabda, kullu ummati yadkhulul jannah, kabeh umatku mesti mlebu swarga illa man aba, kejaba sing gak gelem. Sakjane aku wis gak kurang-kurang ngajak ndonga, cuma gak gelem. Lah iki repot sing gak gelem ya. Niki insyaallah kula panjenengan termasuk orang-orang yang mau diajak masuk surga oleh Allah. Jadi kalau kita berbicara setiap umat mesti masuk surga, pasti ngoten lho. Cuma kula panjenengan pun wis aku umat Muhammad wis mlebu swarga. Ya, sing kita khawatirkan niku kita sedaya niki napa diakoni ngoten lho. Sebagai umat Muhammad. Sebab mboten kabeh wong sing ngaku kula tiyang Islam umat panjenengan. Ya, dereng tentu diakoni. Sebab napa? Umat Muhammad sing diakui sebagai umatnya ya niku wonten tondo-tondone, wonten ciri-cirine. Dan itu ciri-cirine umat Muhammad itu sudah dicantumkan oleh Allah dalam Al-Qur'an. Dan sudah diceritakan oleh Allah ciri-ciri umat Muhammad dalam kitab Taurat, dalam kitab Injil. Subhanallah nggih, nabi ini durung ana umate ciri-cirine wis disebut. Di antaranya yang disebut dalam surat Al-Fatah niku ayat 29. Nah, itu ciri-ciri umat Muhammad di antaranya nggih. Tarahum ruk'an sujada ya. Engkau lihat umat Muhammad yang pasti yang ahli rukuk dan sujud alias ahli njogo salat ya. Dzalika matsaluhum fit Taurah wa matsaluhum fil Injil. Tanda bahwa umat Muhammad itu akan tetap diakui Muhammad itu kalau orang di hidup dunia selalu menjaga salat, memelihara salat, itu sifat umat Muhammad yang ditetapkan dalam kitab Taurat dan juga dalam kitab Injil. Umat Muhammad itu. Dalam riwayat lain, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Di kening umat Muhammad itu ada tanda bekas sujud sebagai bukti bahwa orang ini dulu di dunia selalu menjaga sholat. Tadi kula panjenengan kepingin diakoni sebagai harus menjaga sholat, terutama zaman akhir ini zaman penuh fitnah. Betapa banyak orang yang kadang-kadang sembrono sholat, kadang-kadang repot didik gak sembayang, kadang-kadang nyambut gawe gara-gara golek dunya wis gak sembayang, kadang-kadang melok karnaval gak sembayang, kadang-kadang nonton karnaval kan naudzubillah min dzalik. Padahal ini pokok niku, tanda yang pokok. Nabi bersabda dalam hadis, "Inni la'arifu ummati min bainil umam yaumal qiyamah." Sesungguhnya aku pasti kenal satu persatu umatku. Jadi padahal di hari kiamat itu menungso sak dunya lho nggih, mulai Nabi Adam sampai manusia terakhir kumpul jadi satu. Ya apa carane goleki? Tapi Nabi tahu, oh iki umatku, iki umatku ya. Apa kata Nabi? A'rifuhum yu'tauna kutubahum biimanihim. Aku kenal bahwa itu umatku, tanda-tandanya pas pembagian buku catatan nrimo kelawan tangan tengen. Niku pasti umat Kanjeng Nabi. Nanti lek tiang pas pembagian buku catatan ternyata tangan tengene niku mboten saged. Kati ngangkat gak iso, justru sing obat tangan kiwa kati teko mburi. Nauzubillah min dzalik wis gak iso wis. Masih nangis-nangis tulung Kanjeng Nabi kula umat sampean mboten saged. Niku, nambah. Ya, itu diantara supaya wong iku iso nrimo buku catatan kelawan tangan ahli jaga salat niki ngoten lho. Ahli jaga salat. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Adapun orang yang menerima buku catatannya dengan tangan kanan maka akan dihisab dengan hisab yang ringan. Dihisab tapi enteng, ditelok oh iki salatian. Salate wis lengkap iki genep iki gak tau sembrono. Wis ayo niku hisab enteng niku ngoten. Tapi rek kapan salate wis sembrono naudzubillah min dzalik wis lek salate kurang seluruh yang lain dianggap kurang. Detail. Gak mari-mari niku. Niku wa amma wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Lek tiyang niku pas pembagian bukunya nerima tangan kanan hisabe enteng dan akan ketemu keluargane, ketemu anak-anak putune sing padha-padha
nrimo buku catatan dengan tangan kanan. Mudah-mudahan kita semua dipertemukan oleh Allah dengan keluarga kita, anak-anak turun kita, wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Ya. Terus wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri. Adapun orang yang menerima buku catatannya dari belakang dengan tangan kiri, fasaufa yad'u thubura, maka akan teriak celaka kami, celaka kami. Wa yasla sa'ira, dan masuk ke dalam neraka sa'ir. Ya, niku kula panjenengan harus berusaha ya apa supaya pas pembagian buku catatan dengan tangan kanan, tapi mboten usaha kita mboten aku kok pokoknya berusaha pas buku nrimo tanganku mboten koyo teng donya ngoten lho. Teng donya aku kudunan ya, teng donya mawon kadang-kadang tiyang kepingin ngangkat tangan ternyata kena stroke, gak iso. Niku mawon gak iso ngoten lho. Kepingin tapi gak iso. Minta besok teng dina kiamat ngoten lho. Makanya mboten saged, termasuk pertanyaan kubur niku lho. Mboten saged aku ngapalno. Kowe kok lek ditakoni sapa pangeranmu? Allah. Sopo nabimu, Nabi Muhammad, apa kitab sunnah Quran, tidak semudah niku. Dadi sing mari kita saged jawab niki mboten lambe niki tapi kelakuan. Nek tiyang niku dina-dina sing sebut apa sing dipikir donya, sing dieling donya niku pasti mboten saged jawab. Sepele sapa pangeran gak iso jawab. Niku mungkin ya ketentuan pas kati mati. Lek tiyang niku selalu sing dipikir donya, sing dipikir donya. Niku nalika ditalkin la ilaha gak bisa jawab. Nomare nggih teng kuburan. Mesti sing diisebut iku sing bendina diiling niku. Niku kula nate diceritani salah satu guru kula nggih. Ya Habib Saleh Al-Idrus. Ya. Niku beliau cerita ada orang yang uripe sibuk bisnis tok. Pas waktu niku apa? Bisnisnya kirim semen, pokoknya semen. Kadung kirim niku berapa, ya, berapa ratus ton. Ya. Tapi suatu saat yang jenenge nyambut gawe nggih, ya, akhirnya diilingno Allah kok dunya tok dipikir akhirnya loro, stroke wis gak iso. Akhirnya padha susah ditangisi, apa iki dituntun la ilaha illallah semen. La ilallah semen sampai mati naudzubillah min dzalik. Niku apa? Mila terus ikan Nabi matan nasu ala ma asyari. Menungso iku bakal mati tergantung kebiasaan. Dadi pun saged kate lho, engko di kuburan aku ngapalno ditangoni pangeran Allah. Nek kita niki mboten tahu gatekno Allah, ya. Nggih mboten saged. Termasuk nabimu sapa? Nabi Muhammad tidak semudah niku, ngoten lho. Nek tiyang gak patek percaya nang nabi, gak cinta blas nang nabi, ya apa kate iso jawab. Termasuk sapa dulurmu wong Islam. Bendina gak tahu apik nang wong Islam, senengane nglarakno wong Islam. Mboten saged jawab. Ya, tapi nek kita niki apik nang wong Islam, gak tahu ganggu wong Islam, selalu welas nang Islam pasti lancar ngoten lho. Pun kembali apa dadi tidak semua orang yang ngaku umat Muhammad itu diakoni ngoten lho. Wonten tandane. Ya, di antaranya pas pembagian buku catatan dengan tangan kanan. Terus yang kedua kata Nabi, wa arifhum bisimahum fi wujuhihim min athari sujud. Dan aku kenal bahwa itu umatku karena di keningnya ada tanda bekas sujud. Besok teng dina kiamat mboten kudu sakniki aku cek ana tandane ora tak sujud tak suwek-suwekno aku. Kadung kadang-kadang jarang salat pas sergep salat tak suwekno cek ana tandane yang mboten niku ngoten lho. Ndak harus. Tapi lek wong pancen ahli sujud temenan yo baik ngoten lho. Pokoke syukur gak krana menungso ngoten lho. Krana seneng sujud niku kathah tiang-tiang sholihin niku apa? Krana pancen nikmat nalika salat terus sujud niku kathah. Ya, selama mboten krana pamer baik dan itu besok di akhirat akan nampak ngoten. Makanya wonten hadis malih ummati yud'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Umatku bakal dipanggil di hari kiamat dalam keadaan putih. Hurran niku putih bercahaya di bagian kepala dan wajah. Wa muhajjalin lagi bercahaya di tangan dan kaki. Min atharil wudu karena bekas istiqomah wudu ngoten. Dia niku kapan istiqomah wudu otomatis kan lek istiqomah salat kan mesti wudu ngoten lho. Lek wudune apik salate mesti apik ngoten lho. Gitu, makanya lek kepingin sholat kita api wudune sing sempurna ngoten lho, sunah-sunahe. Mila terus Kanjeng Nabi
Paman ahabba an yutila ghurratu falyaf'al, sapa sing kepengin cahayane semakin meluas ya, tidak hanya sedikit ya, sempurnakno wudu, ojo eman-eman, ojo medit-medit wudu ngoten lho. Kados ngusap sirah senajan sah ngusap sak tul tok sak, tapi lek iso yo kabeh diusap, sebab itu yang akan percaya. Ngusap kuping yo sunnah, senajan sunnah diusap sampurno, mboten kok yo ngusap tapi mek ngene tok ya kurang. Ping telu tangan senajan pokoknya sikute wis kebasuh wis sah, tapi ditambahi sampai pertengahan lengan atas. Sikil pokoknya mata kaki wis terbasuh pun cukup, tapi ditambahi. Niku kata Nabi, iku sing bakal sempurna cahayane khusus. Jadi umat selain Nabi ndak ada cahaya itu kan ya. Jadi semakin sempurna sholati, semakin sempurna wudhu, semakin bercahaya. Terus yang ketiga, wa a'rifhum binurihim yas'a baina aidihim, dan aku kenal bahwa itu umatku karena di hadapannya ada cahaya. Niki sebagai bukti bahwa sampai mati tetap iman. Ya, cahayanya berbeda-beda, tergantung kualitas iman. Ono wong sing beto cahaya teng akhirat niku koyo cahaya matahari, karena imannya benar-benar sempurna. Ada yang seperti cahaya bulan, ono sing seperti cahaya bintang, ono sing mbeko cahaya koyo lampu 500 watt, koyo ono sing beto cahaya koyo lampu 100 watt, ono sing koyo 50 watt, ono sing koyo 10 watt, ono sing koyo 5 watt, ono sing koyo ya 2 watt, katik kedip-kedipnya. Iku imane ya bah ya wis sekarat. Imane sekarat, kadang-kadang sadar, kadang-kadang gak, kadang-kadang sadar ya, kadang-kadang sembahyang, kadang-kadang gak, ya kadang-kadang ya judi, kadang-kadang yo maksiat ya. Niku niku jenenge murub mati. Tapi selama mati tetap iman si ono cahayane senajan, dan masih ada harapan untuk mendapat syafaat Nabi. Tapi lek gak ono cahayane blas, berarti imane gak ono. Naudzubillah min mboten saged ditolong. Salah satu tanda kebenaran iman itu mboten ngaku kula iman ya Allah. Tandanya akhlak. Yang niku baru diarani mukmin kalau punya akhlak. Semakin sempurna iman semakin baik akhlake. Sebab Nabi bersabda, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Wong mukmin sing paling sampurna imane adalah sing paling bagus akhlake. Jadi akhlak dadi ukuran iman ya. Nah itu. Terus akhlak niki ditinggali teng pundi? Wa khiyarukum linisaihim. Ya, yang paling baik akhlaknya adalah yang paling baik kepada keluarga. Jadi ukuran wong iki akhlake apik apa gak ya deloken ki umat. Lek anak nang wong tuwa ya apa? Lek bojo nang bojone ya apa? Masih ki njabane omah waduh, lek ngomong karo kancane berjam-jam asik ya. Padahal dijak kon langsung kontan. Tapi bareng ke omah diomong wong tuwa melengos, karena gak seneng blas. Sama sekali tidak punya akhlak. Begitu juga mungkin suami nggih, mungkin nggih. Ya, lek kapan njopo waduh ngomong asik ya. Berjam-jam karena jagongan ya napa gak kesel, selalu ceria. Apa nih ngomong karo bojone wong waduh mesam-mesem ngomong indah. Barang mulai ngomong nang bojone kasar, gak mesem belas. Kayak diajak ngomong bojone disentak. Ngoten niku sama sekali tidak ada akhlak. Masih ki njopo wah akhlake apik, tapi ki umah gak berakhlak sama sekali tidak. Nah, begitu juga istri misalnya, mulai ngomong ya, ki njopo wah halus, mesam-mesem ya. Kepethuk bojone wong mesem ya Mbah ya. Barang ki omah bojone teko gak mesem belas ya. Dijak ngomong kasar, sama sekali tidak ada akhlak dan berarti tidak ada iman. Karena salah satu ukuran iman itu apa? Akhlaknya. Akhlak niku ada 3 tingkatan nih dalam Al-Qur'an dan hadis. Minimal orang dikatakan punya akhlak niku tidak pernah menyusahkan orang. Tidak pernah menyakiti orang sama sekali, tidak pernah merugikan orang
sama sekali. Niku baru punya akhlak minimal yang sebagai bukti orang ini ada iman. Sebab Nabi bersabda dalam hadis, al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wong Islam sing bener-bener Islam iku adalah orang yang bisa menjaga lesan dan tangan dari menyusahkan orang, nyakiti orang. Ngomong gak tahu nyelkitno, gak tahu gawe mangkeli wong, ngomong. Tangannya ngingoten, ndak pernah ngambil haknya orang, ndak pernah mukul orang. Itu baru muslim. Selama masih nyakiti wong, opane nyakiti bojo, opane nyakiti wong tua, sama sekali Islam gak dianggap. Apalagi mukmin, Islam gak. Ya. Bahkan menurut hadis sahih riwayat Muslim, wong sing nyakiti wong Islam dihukumi sama dengan nyakiti Nabi. Man adza musliman faqad adzani, kata Nabi. Sopo sing nyakiti ganggu wong Islam padha karo nyakiti aku. Ya apa dikatakan cinta nang Nabi wong senengane ganggu wong Islam. Wa man adzani faqad adzallah. Sopo sing ganggu aku padha karo ganggu nang Allah, karena Allah paling cinta kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad paling cinta nang umatnya diganggu, Nabi loro niku. Omane wong soleh kekasih Nabi, orang cinta kepada Nabi diganggu, Nabi tambah sakit hati. Bagaimana walaupun ibadahnya banyak tapi nyakiti Nabi gara-gara nyakiti wong Islam, ndak ada artinya ibadah. Niku ukuran akhlak paling rendah, tidak pernah ganggu wong, tidak pernah merugikan orang lain, terutama dalam kehidupan rumah tangga terutama. Maka Nabi bersabda, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Sak bagus-bagus sira kabeh wong sing paling bagus nang keluargane, bukan pada orang lain, ngaten. Pada keluarganya. Wa ana khairukum li ahli. Dan aku adalah orang yang paling baik pada keluargaku. Ya, setelah nang keluarga api nang tonggo. Nang tonggo api, artinya senajan nang kanca dulure watu api, tapi nang tonggo dempet ke api. Sama sekali tidak dikatakan mukmin. Nabi sampai sumpah ping 3, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, demi Allah gak iman, demi Allah gak iman, demi Allah. Para sahabat kaget, sinten Nabi? Wong sing tanggane gak aman dari gangguane. Ya kadang-kadang wong sing wado cek apik tapi nang tanggane dhewe gak apik. Wah niki ya, belum benar mengaku mukmin katanya. Terus tingkatan akhlak yang lebih tinggi dari itu, ya, saleh wis gak tahu ganggu wong, gak tahu ngelarakno atine wong. Terus kapan ono wong ganggu sabar. Gak bales, gak mangkel, ya. Niku apa? Ciri orang yang akhlaknya lebih baik. Wis gak tahu ganggu wong, lek diganggu wong sabar, gak mangkel, gak muring-muring, ya. Terus apa? Itu yang disebut dalam Quran wal kadhiminal ghaid, ya. Wal kadhiminal ghaid, jadi bisa menahan marah. Sebab eling iki ujian teko Allah, senajan wong berbuat elek nang aku iki sakjane Allah kate ngangkat derajatku. Tetep gak benci nang wong iku sebab wong iki berjasa meninggikan derajat. Niku sehingga kate mangkel gak sida mangkel. Niku akhlak yang lebih tinggi. Terus yang lebih tinggi lagi wal afina anin nas. Saleh wis gak tahu ganggu wong, kapan diganggu wong sabar, terus nyepuro, gak kathik njaluk dijaluk sepuro, nyepuro. Wah niki lebih hebat malih ngaten. Niku akhlake tiang-tiang solehin ngaten. Terus yang paling sempurna akhlake, saleh wis gak tahu ganggu wong, kapan diganggu wong sabar, terus gak dijaluk sepuro, wis nyepuro, terus wallahu yuhibbul muhsinin. Dadakan mboten bales elek, malah bales sing apik. Dungakno ya Allah, tiang sing ganggu kula niki panjenengan punten dosane Gusti, panjenengan paringi hidayah Gusti, panjenengan buka manahe Gusti, panjenengan sadaraken Gusti. Itu berarti wah hebat niki. Saleh wis gak tahu berbuat elek, lek wong ana wong berbuat elek mboten mangkel, disepuro malah didungakno sing apik. Dan itu akhlak yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Kanjeng Nabi niku sepanjang umurnya selalu ceria. Masih mbok ono wong benci Nabi, musuhi ganggu, tetap senyum. Niku akhlak. Intinya akhlak thalaqatul wajhi. Kenapa kok Nabi itu? Karena beliau orang yang paling sempurna imannya, yang paling mengenal Allah, ngoten lho. Jadi lek tiyang niku ya selalu merenggut, gak tahu selalu melengos, niku sama sekali belum punya akhlak.
Sampai diceritakan Nabi niku duwe tangga wong Yahudi. Setiap hari mesti ganggu Nabi. Di depan pintu dikasih kotoran unta. Nabi mboten tahu mangkel, mboten tahu ya ndongakno elek, ya, mboten. Dispuro. Sampai setunggal waktal ya. Akhirnya sing biasa ganggu gak ganggu ngoten lho. Gak ganggu, gak ono sapa sing ngamen. Akhirnya tanglet teng sahabat, nandi wong sing biasa ganggu aku. Sakit Kanjeng Nabi. Sakit. Ya napa sikape nalika saken. Ya Allah saken rek. Mboten koyo kula panjenengan nggih. Misale kula panjenengan ana wong sing biar bentira ganggu lara, kapokmu kapan. Muga-muga wah niku ngoten biasa nggih. Nabi mboten ngoten. Bahkan ketika Nabi ngoten terus akhirnya teng masjid salat, setelah salat itu pulang metu gawan. Justru nambangi. Orang yang setiap hari ganggu loro disambangi kali Kanjeng Nabi. Akhir bareng mengetuk pintu putrine wong sing loro sing biasa bener ganggu Nabi niku keluar. Wonten napa? Enggak, aku krungu jeri bapakmu loro bener ta? Oh nggih Kanjeng Nabi, ya. Aku nyambangi oleh ta. Mangke kula tak matur teng abah, teng bapak. Akhirnya, Pak, anu wonten Nabi Muhammad. Napa ati nyambangi panjenengan? Nangis. Duh, ya Allah. Bendina wong iki tak ganggu, tak sakiti. Ternyata saya sakit pertama kali sing nyambangi aku wong sing tak ganggu. Kanca-kancaku dulurku sing cedhek gak ono sing nyambangi. Itu langsung iya kok kon mlebu. Nabi masuk dengan senyum ceria gak menunjukkan benci, senyum. Akhirnya takoni napa sampean sing sabar sampean terus diparingi unjukan sampean ngombe langsung adem niku. Langsung menyatakan ya syahadat masuk Islam beriman mulai dan langsung menyatakan ya sejak dulu saya ini paling benci pada Nabi Muhammad tapi sejak sekarang ketika saya melihat senyumnya Nabi ya akhlaknya Nabi tidak ada makhluk yang lebih aku cintai daripada Nabi Muhammad SAW. Betapa cepetnya Allah ngerubah hati ini karena akhlak ini kalau sing asali paling benci nih wong ternyata dengan ditunjukkan akhlak Nabi mungkin langsung berubah jadi orang yang paling dicintai. Itu salah satu di antara tanda sempurnanya iman itu adalah akhlake sing sae minimal. Pertama mboten tahu nglarakno atine wong, terus kita belajar ningkatno kapan ana wong sing ganggu jenenge menungso, urip ki donya ujian, kita kedah sabar. Kita kedah terus ningkataken malih di samping sabar nyepuro memaafkan ya. Terus ya yang paling tinggi salewis ya gak tahu ganggu wong, kapan diganggu sabar, terus nyepuro, terus ndongakno sing apik nggih. Niku akhlak yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad SAW. Nah, kalau panjenengan dikengken mencontoh akhlak Kanjeng Nabi ngoten lho sebagai salah satu tanda cinta niku nyuntuk akhlake. Ngamalno sunnah Nabi sing paling anu itu apa ya lapang dada nyepuro selalu rahmat seakan delok sapa seakan niku sunnah Nabi yang menyebabkan Nabi paling mulia karena hatinya berisi dengan rahmah. Tapi waliane mangkel gergeten jengkel niku sama sekali hati rusak niku tidak baik ya. Mugi-mugi ya berkat kita sedaya hadir di majelis ilmu niki dipun paringi pitulung saged mencontoh akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW, saged mengamalkan sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW sehingga kita dipun benderakan ngaku cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW sehingga kita sesuai dengan janji Allah janji Rasul ya kita bakal dikumpulkan sarang-sarang kalian Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang kita cintai bersama-sama dengan keluarga kita, orang tua kita, anak-anak turun kita semua. Mugi-mugi tetap dikumpulkan sarang kalian Kanjeng Nabi Muhammad SAW wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman
زدني علما نافعا ووافقني عملا مقبولا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا مقبولا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب زدنا علما نافعا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.